Aloha mai kākou, ʻo au iho nō ka leo Manuʻiwa Wong. A he wahi hoa hoʻokele kēia ma Hōkūleʻa ma ka huakaʻi hele mai a Aotearoa a i Nūhōlani, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAukelekulia. A eia nō mākou ma ka lā ʻekahi. Ua haʻalele iā Aotearoa i nehinei, a eia nō ke hiki mai nei kekahi lā holoʻokoʻa o ka holo ʻana. A no laila, ua haʻalele iā Aotearoa, hiki nō ke ʻike ʻia ia manawa Taffy ma kaʻe o mākou. A aia lā ʻo Aotearoa ma hope o mākou. A ke holo nei i Lord Howe, kēlā wahi moku liʻiliʻi o Lord Howe i kēia manawa. A i ka pō nei, ua hele mākou ma kahi o ma kahi o 40 paha mile, 30 mile maiā Aotearoa mai, a, a noke aku mākou i ka holo. A kikia, kēia kakahiaka ua lō ʻia he mau ʻaku, ʻehā paha, ʻelima paha ʻaku pau i ka lō ʻia, ʻo ia nō ka mea ʻai no mākou i kēia ʻaina kakahiaka, a pēlā pū nō hoʻi no ka ʻaina ahiahi um, i kēia ahiahi. A i ka pō nei, ua ʻike ʻia kahi koholā ʻeleʻele ʻano nui, ʻo ia hoʻi ka orca, a hele ma kaʻe o ka waʻa a iho i lalo a hōʻike i ka nani o ia wahi iʻa iā mākou, a noke aku ʻo ia i ka holo. Um, yeah, ʻo ia nō. Uh, he wahi mahalo kēia iā ʻoukou no nā kanaka kūpaʻa i ke aloha no ka ʻāina. Uh, kū haʻaheo mākou iā ʻoukou. Uh, e noke mau i ke kūpaʻa ʻana i ke aloha ka ʻāina, ka mālama honua nō hoʻi. Aloha.